Gundari ngasuh acara man banta, sekai kita si tergelar kerina panitia bas gendang enda, gundari panggungta, mari reh kita ku datas. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jenda mbue sikataken bujur man Allah Subhanahu wa Ta'ala, i ja i bas kesempatan enda merena denga kita kesehaten. I jenda aturna min ndai ketua panitia mi jenda si erbelas, erkiteken ndai ketua lit denga acarana i rumah, i jenda kami menda mewakili. I jenda pertama-tama lebe, mbue kataken kami bujur man kam, Bapak Kepala Desa kami, i ja enggo percayakenndu man kami panitia untuk membentuk dahin enda, emkap untuk memeriahkan Hari Raya Idul Fitri. Janah jenda mbue kataken kami bujur man kam kerina donatur kami, jenda kam pe enggo ikut ngambil bagian. Janah man kam kerina masyarakat Desa Gunung Pintu enda, jenda kami pe panitia mbue ngataken bujur, sebab i ja dukungndu kami i bas bentuk dahin enda. Jadi jenda lit nde pesan ketua panitia man kami, maka ras-ras kita kerina jaga keamanan i bas gendang enda. Enda labo keamanan saja ngenca si njaga keamanan. Enda kita kerina anak kuta enda, enda ras kita kerina keamanan. Janah man kam pe kari lit undangan kami, ntah la kari sempat ipelandak kami kam i bas wari si sendah, enda ula sangkut ukurndu. Banci kari ipelandak kami kam i bas wari si pepagi. Janah arapen kami man kam undangan kami kari, landek pe kita kari ku datas, enda arapen kami sopan saja kita landek. Si bage momo bas kami, panitia nari. Bujur. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. I bas kita ngerayaken Hari Raya Idul Fitri tahun 2025 enda, landek me kita tungko-tungko ralo-alo. Ibereken me gendang kehamaten man bandu. Kam kerina panitia gendang guro-guro Aron Gung Pinto si malem enda. Ipalume gendang Simalungun rayat rikutken ras katon-katon. Segelahna tondeng kerina teninta i rumah. Masu-masu me beru Saribu ku lebe-leben. Notokenca gelah jenda nari panitia. Rasa adalah kerina arih. Ula kam sada pe si panjang punjung, si kuning-kuningen gelah kerina kam radu megersi. Gia maun-maun megati ka nge begindu cakap mambur-mambur. Mekapal ban cuping due si mehuli e lah maka ibegikenndu idalankenndu. Si la mehuli e ula tama-tama sangkut ukurndu. Bicara sangkut gia gelah nangkutken kesehaten ras rajakindu. Ratur bandu kerina perdalanen gendang e. Ula ban lit si tading-tading tamu undangen e. Rikutken ras orang tuanta karina, gelah ula ka pagi lit kalak ngido. Terlebih-lebih man bandu bendahara. Terang jelas bandu ngogesa uang masuk uang keluar. Gelah ula ka pagi lit perajangin. Sapih-sapih kam tengah-tengah kuta Gung Pinto si malem enda. Sebab kai kal gia ningen perduiten e nge lalap inin, perdalanen gendang e pe kari, adina la lit perduiten e labo nge kari ratur, e maka keskeslah ban gajutndu e bendahara. Sibar-sibar bage me lebe beru Saribu ras Sumekah. Ngadi me aku rende ngataken ngadi rukur gulut rukur picet. Sai mara ku rumah tendi sayun tanggan cih idop panitia la megogo. E maka man kam perkibot kami turang Tambara Malem, salihken laguna turang.